BJP Socheng Mandal Committee pen MSc Het Sing Rong Paraphan ke bang jining kan pho Karbiang Autonomous Council kachari ang hoyalong kang ni dunalong Socheng MSc a hawar setame kaching thurdunji aning kachet hepen karcho ajai me kedengpon Hamren Rongsopi Multi Utility Building mate MUB Conference Hall along Lakhapli Socheng MSc Het Sing Rong Paraphan karcho ajai megalong BJP Socheng Mandal Committee amai Roman Pator kachapem phu amayalong aluhi sarpo aman pen Lakha ingkoi Bothalangso LAC MLA Rup Singh Teron Chetongdon Bangsolong BJP WKADC amai Phubarim Arun Terang Border Chairman Richardson Hansey Fishery Board Chairman Hamren Municipal Board Ward Commissioner Lahore Crow Longkendra Hansey Purnima Hansey Pipen Chenglo BJP claim se babang hubang phetum Chetongdon si MSc Het Sing Rong Paraphan Kangthung Karni Lapen Mira Lake Anparta Karbi Pohopen Karcho Asai Dengpon Karcho siding that pen ansose BJP Raj Chare Asong Kapangtang Pontuji upon Inut pen Inut Rada Lamthe Arju that pen Daisa Longkang Yatumpen Lamthe Jaipon Ranki MLA Rup Singh Teron pen Socheng MSc constituency ang Kangki Ongdung Towar Me Lang Kipi Kapachatangon Eduan ansose ke claim Kapatang Pontuji upon Rad Akachetodun Dunangji Palamthe Radangno Jai Halapu MSc Het Sing Rong Paraphan Aman Kethepen Rat Karchualong Alang Lipen Kevang Journey Lakhapli Socheng MSc Angkang Atok Anu Doanta Towar Me Lang Kipi Kapachatang e Japan Pherang Kepen Kachepang no Karjua Hot Lamthe Jaipon Karbiang Long Ning Chetek Long Mate Kachetang Nai Lituma leader Dr. Turam Rahang Lapen Litum Samalo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Lapen Lituma MP Horen Singh Be Lapen Litum Dak MLA Sar Rup Singh Teron Lapen Litum Bharatiya Janata Party West Karbiang Long District President Rodev Ronghang Lapen Dak Socheng Mondor Along Litum Mondor President Roman Pator Kahai Pendang Lok Kaduk Ave Dak BJP claim bangpu bang pia panan tamenili suri-suri ningkang sam kardom pajirelo lasi ahok peda bangga lalo dak Socheng hawarga nang litum kadu we litum machini lo kapapi lapen interstate border dak bangga pride de bangke tuar da me kelele dolang ki junalang cetang te dolang me kelele dolang lasi ke chengsi bangga nili hala hoya bangsi DP ponpo lapen dak elitum bangga kapapi hup lapen ketek apaing piglang kedam tang metric result pendang lok kadu we dame papicara son do lasi toklang hen na tamenili ket non ke chengsi apor chelong lo bete along tin school hem pendang lo lo than bang dam han me interaction isap padupon po lasi hala hoy tamana ni le anotin bang putin master mande teacher lo than bang dam dan ni hang pen se no pan chuniring tung je le tum jar le punoi ke thek bang lo bang pathek pi bek ni lo nang thek pi lo le tuma amumara ma le tuma rat tam lo thek lo po da kamatha ja kong bang do pom se le me khab Hamren pen Danieling hi Karbiang Long Lam